Haia! Mae 'di bod yn 10 mlynedd ers i fi gychwyn y sianel yma, fedrwch chi goelio. A dwi 'di bod i ffwrdd am amser hir, ond dwi eisiau gadael i chi wybod mod i, ia, dwi yma o hyd ac dwi yn dysgu Cymraeg yn llawn amser rwan. Felly, ers Rhagfyr, dwi wedi bod yn gweithio i Nant Gwrtheyrn yn dysgu Cymraeg i bobl sy'n gweithio yn y maes cyfryngau S4C, rheiwyr cynnwys a bob math o bobl eraill. A dwi wedi bod yn cefnogi cystadleuwyr ar y llais. Cyffroes iawn, ynddo? So lle dwi wedi bod, a be dwi'n neud, a gyd dwi'n mynd i bostio mwy, peidiwch â poeni. Dwi'n ôl, dwi'n mynd i wneud mwy o gyrsiau, dwi'n mynd i wneud mwy o bethau, gobeithio. Mae postio hwn yn dipyn bach o accountability i fi. So lle dwi wedi bod, wel, ella oeddech chi'n gwybod mod i'n byw yn Prag am 8 mlynedd, a ddys i nôl i Gymru diwedd 2022. Dwi wedi bod yma ers hynny. Weithiau i mewn marchnata a chyfathrebu am dipyn bach yn defnyddio y iaith Gymraeg, a rwan dwi wedi mynd i mewn i dysgu llawn amser. Dwi hefyd yn creu cwrs sylfaen ar y funud, felly os ydych chi ar y Think Ethic, lle o'n i wedi dysgu siarad Cymraeg fatha gog i ddechreuwyr, dwi'n creu lefel uwch rwan, rhai sydd eisiau gwellau Cymraeg dymryd fwy. Mi fyddai'n gwneud cynnwys yn Saesneg ac yn Gymraeg, ond mae hwn yn dipyn bach o Flog Cymraeg. So lle dwi wedi bod yma yn Eryri o gwmpas Penllyn, a dwi ddim wedi postio llawer ar-lein yn ddiweddar. Lot o resyma, amser, egni, bywyd. Dwi'n poeni fwy a fwy rwan am roi cynnwys o fy hun ar-lein. Mae AI yn dwyn yn lluniau ni, yn llais ni, bob dim da ni'n ei greu, bwyd efo fan i beiriant. Mae bob dim dwi'n oed ar-lein rwan, jyst yn mynd i hyfforddi AI. Felly, dwi'n yn teimlo gymaint o awydd rhoi llwyth o bethau ar-lein. Ond ar y llaw arall, dwi wedi clywed o hyd bod pobl yn chwilio am gynnwys i helpu nhw dysgu Cymraeg, a dwi'n cyfarfod pobl o hyd sy'n deud, nes o ddim digon o gynnwys Gymraeg ar-lein yn enwedig i dysgwyr. So mae yna i dysgwyr sy'n newydd ddechrau, i bobl sy'n bron yn rhugl, dim llawer yn y canol. So dwi eisiau creu mwy o gynnwys fel yna. A so ni'n hoffi creu mwy o gynnwys am Gymru, am yr iaith Gymraeg, am chwedla a hanes. So gadwch chi fi wybod, ydych chi eisiau wybod, really. Felly dyma fi yn ôl, yma o hyd, ac yn barod i wneud dipyn bach mwy o gynnwys i chi. Ac os ydych chi eisiau bod yn rhan o'r cwrs nesaf ar Think Beth efo'r grŵp sylfaen, gadwch fi wybod, chos dwi'n creu cwrs ar y funud. Os ydych gwybod bod mwy o bobl eisiau fo, rili'n rhoi push yna i fi, i greu o dipyn bach cyflymach. So, helo bawb. Gobeithio bach chi gyd yn cadw'n iawn yn y byd nuts yma. Ac dyma i gobeithio creu fwy o gynnwys yn y diwedd.